Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad ssewweɣ les boulettes de courgettes dans la sauce rouge. Teḥwiǧem kaki cwiṭ n zzit, azal tlata n tjeɣlin. Teḥwiǧem azal n kilu la courgette, ad trapim s tmecṭuḥt-agi. Ad teḥmu zzit-agi, ad tt-id-qliɣ. Ad tt-ǧǧeɣ kan ad teqli à petit feu kan, s leɛqel kan, mačči ad tecɛel. Iwakken daɣen ad teww. Ad d-uqmeɣ cwiṭ n lemleḥ. Ad teqli mliḥ, ad tibnin. Ad s-d-rnuɣ cwiṭ ifelfel aberkan. Iqerreb tfednin n ticcert. Ad t-rapiɣ. Voilà. Tura ilaq ad tt-ǧǧeɣ ama tewwa, ama sellaw tewwa yakul, umbeɛd ad tt-ǧǧeɣ tismiḍ. Iwakken ad zemreɣ ad tt-uqmeɣ d les boulettes. Ad s-d-rnuɣ nnefṣ n tejɣelt n dessert jambon en poudre. Ad wen-serseɣ le lien-nni s amek i t-xedmeɣ, iwakken ad tesɛu lbenna. Nnefṣ n tejɣelt à dessert. Ur tuqimeḍ ara lḥaǧa s uksum, ad tuqmeḍ les cubes de bouillon yaki, soit en poudre, soit tiḥjurin, les cubes bien sûr. Voilà. Tura ad tt-ǧǧeɣ ad teww. Atan tura mi tewwa akka, tecreb yakk aman-is, terna tewwa, ad tt-id-kkseɣ s aḍebsi, ad tt-ǧǧeɣ ad tismiḍ. Atta, akka tewwa. Atan tura semmḍet, rẓiɣ-as-d snat tmellalin. Elle est très bonne. Tettraḥ. Akka ibeddel bnadem cwiya, ad s-ibeddel akka. Ur ttḥulfun ara warrac ad teččem la courgette. Ad teddmem la chapelure. Ad tuqmem deux cuillères akka qbel. Ama twalam teṭṭef iman-is. Teṭṭef iman-is, ad tzemreḍ ad tuqmeḍ des boules. Ad teṭṭef iman-is. Uqmeɣ-as-d ṛebɛa. Ad s-d-rnuɣ yiwet. Ad tt-ǧǧeɣ ad tecreb cwiṭ, parce que axbiz akka ad yecreb yakk timellalin yakk d waman i s-d-igran. Attan tura mi tecreb, ad teddmeḍ tijɣelt akka. Attan teṭṭef iman-is. Ad tessadiḍ di cwiṭ n lfarina. Ad tent-jemɛeɣ akka de côté. Mbeɛd ad tent-qliɣ. Teqliḍ, ma teqliḍ ad tili zzit teḥma. Ad tent-kfuɣ akk tura. Aql-i qqimeɣ-d zzit ad teḥmu. Ilaq ad tili teḥma mliḥ. Ma teṭṭerḍiq akka kan mliḥ, ad teḥma d aman i tesɛa. Atan tura mi yeḥbes uṭerḍeq-nni yakk. Ṣafi, teḥma zzit. Ad tt-id-serseɣ akkaki. Atan tura ssiɣeɣ-tent. Ilaq kan ad izwiɣent kan cwiṭ, mačči arma ḥerqent. Mbeɛd ad tent-id-kkseɣ papier absorbant ad yecreb cwiya n zzit. Ulamma uqmeɣ-asent lfarina ur cerrbent ara aṭas. Ad ken-id-yaf lḥal tessewwem une sauce tomate. Ad serseɣ le lien-nni-ines ukessar, ddaw la vidéo. Mbeɛd ad tegrem akkaki tiḥebbuyin-agi. Les boulettes akken, la courgette. Taxsayt tazegzawt. Ad teǧǧem mbeɛd ad tettextex deg-s. Akka. Ad teǧǧem ad tettextex akka azal n 5 minutes neɣ 10 minutes, parce que kullec yewwa. Iwakken kan ad tekcem la sauce tomate, les boulettes akken, la courgette. Umbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Atan tura yewwa, ɛemmreɣ-awen-d. Voilà. Atan bnin mliḥ, ata. Atan zdaxel. Voilà. C'est un plat économique. Ur yesɛi ara aksum. Bnin. Voilà, ssarameɣ ad t-tɛerḍem. Ma yella acu ur ken-yeɛǧiben ara, neɣ ma teɛǧeb-iken, serset-iyi-d un commentaire ddaw la vidéo. Voilà. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar tufat. Tanemmirt-nwen.